Hello, nwng takhuk Sukumar sasa, tini business motivation no twi phai tongo, jotono no chibai tei lamsogo. Norok sai mano, chini Dukmali hati Khumulwngo kaisa wholesale wngwi tongo blanket. Kwbangma blanket nasikdi, kwbangma blanket nasikdi, bro, blanket wholesale wngnai. Tamkhai minimum five pieces, minimum five pieces, individual family tai businessman, chini Tripura hao tongnai rok norok phai minimum five pieces blanket paikhe hwnkhe norok wholesale khai mano, ekkere cheap rate o. Tamkhe ang sana muchungo, ang sana muchungo chini sikla rokno samung kwrwi rang kwrwi ta handi, samung kwrwi rang kwrwi ta handi, tamkhai saida man. Swkang puila hwnkhe bwkha se nango. Swkang puila hwnkhe muchungma se nango. Sabni muchungma tong, sabni bwkha tong, sab business o growth khaina muchungo. Please come forward and enjoy the business world. Business world o phaina hwnkhe muchungma se nango. Joto field o thana hwnkhe no muchungma se nango. Abo kheno kwbangma manwi tubukha blanket, blanket tubukha. Yang romla blanket kwbangma tubukha norok nuknai bwswk uanama singcha. Chini Tripura hao Dukmali hai bazaro wholesale wngwi tongo. Hwnkhe ani sikla rokno oboni sanai norok bwskango agugwi phaidi. Bwskango agugwi phaidi norok uanama singcha life o bodolmung nuknai. Aboni bagwi ang sana muchungo sirif government chakri no depend wngwi ta tongdi. Sirf government chakri no depend wngwi ta tongdi. Nijini own income source, nini personal income source create khaina bagwi uansukdi. Nwng sak sak chwna kha hwnkhe nwng buino bo chubachu khai mannai, buino bo ajimung lama ri mannai. O kokno muitu narwkdi. Only tamo nang bwkha muchungma se nango. Abo kheno ang ani no ma sajaonai 20 bosor swkang ang nijibo kaisa uansukmung ani mission tong, to create the job, not to seek the job. Chakri swnamnai, tamkhe ang chakri sanya. Omtwi hai kheno khaite, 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 thakplaiyawi khaite, khaite, tini naidi, bwswk mal, tini blanket tubuwi ang oro wholesale khai tongo. Nwng wngna da muchung? Yapri kaisa nana da muchung? So, remove your negative thought. Sak sak no bekar, unemployed ta handi. Unemployed ta handi. Positive thought bai kaisa simple and single step nadi. Please come. Phaidi, norok jotono agu phaikhe khe belai khe chanai. So, nwng agu phaikhe khe samung tangkha khe tamung sai salsa, you will see a big change. Uanama singcha bodolmung nuknai. A big bang you will see in your life. Do you want to see? Are you ready? If you are ready, please stand up, raise up, go ahead. Chwng sure chini Tiprasani business world no chwng expansion khaimani. Wmsing wmsing tong kha kuar rok, muchung janai rok, norok agugo phaidi, chwng business khailainai, chini economically chwng sak sak strong lanai, chwng phuar rwnai. Aboni bagwi no wmsing tong je khwnanai rok, norok obono buino bo pirdi, buino bo encourage khaidi, hwnkhe wmtwi hai kheno chini borok rok, sikla rok agugo phaidi. Hambai jotono no nai tongnai rok, hambai.